Uxolelwe. Babhexesha icala. Babulawe ngamadimoni bengakwazi ukuthandazisa ngoba bakhonzi kunye. Kuzawuqwela. Kuyadlulwa kulo mhlaba. Mbonga uThixo. Uba wena ufanga ngo-2020, ufanga ngo-2021, ukho abafe bengenathemba, befela ecaweni, befa bekhubekile, bedinga umfundi, befuna ukuthandazelwa, engabaleki, engafiki. Kufe bekhala besithi uphi umkhokheli wam? Umkhokheli ebalekile. Kukho abantu abafe bekhala besithi ndayilahla imali yam ecaweni. Bapha abantu endihamba nabo xa ndikhanywa kukufa nentlahla wena uphumele ngapha kwecovid. Ukhumbuzo khona indoda yahlahlwa ngenxa yakho. Ndinisa lecawa elikwenza ungabulisi abantu ngoba usoti nabo. Usithembekile, inkonzo uyithembile, yakuthemba naye, kodwa ungathembekanga kuThixo wakho. Uyokulala engcwabeni ubenelisile abantu, kodwa ungakwazanga kumenelisa uThixo. Abantu bona baphilizile, benelisile abantu, negama elihle ecaweni, kodwa unegama elibi kuThixo. Wasikhulula uma engeke afike, ubotshiwe noba usenkonzweni. Funda, nkosikazi, thandaza.